German tilde sevgüktep isimleri. Die Tomate, pomidor. Die Karotte, sebze. Die Möhre, sebze. Die Gurke, terhamek. Die Pils, gümbemedek. Die Spargel, sarabil, mervaitgül. Die Erbse, yeşil purcak. Die Kartoffel, berenge, yanyo. Die Kopfsalat, salatalık kallak isvilik. Die Mais, konak. Die Maiskolben, konak. Die avokado. Die Artichoke, enginar. Die Petersilie, Avrupa kereçisi, maydanoz yani Türkçesi. Die Zucchini, seykavusi. Die Aubergine, pidigen. Die Sellerie, kereçe. Die Lauch, rolpiyaz, sonpiyaz. Die Frühlingszwiebel, yeşil piyaz, yaş piyaz, kök piyaz yani. Der brokoli, kök çiçeksey. Der Blumenkohl, ak çiçeksey. Die Paprika, kızılmuç. Der Knoblauch, samsak. Die Knoblauchzehe, samsak. Die Zwiebel, piyaz. Das Radieschen, kızılturp. Die rote Beete, kızılcı yıldızı. Der Kürbis, kava. Die grüne Bohne, yeşil purcak. Der Spinat, palek. Die Olive, zeytin. Bu videomuz ilk olsun. İkinci video görüşelim. Tschüss.